what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. And we can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. I would.
Oi, gente, e aí, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus, gente. E olha aí o Rafael, gente, enquanto eu tava lá dobrando as coisas na minha cama lá, o Rafael tava lavando a louça. E eu falei, Rafael, não precisa lavar, deixa que a mãe vai lavar, Rafael. Mas mesmo assim ele pegou pra lavar. Mostrei só um pouquinho pra vocês, mas eu vou terminar de lavar, não vou deixar ele lavar tudo, tá? Ele lavou panela de pressão, gente, já. Tá? E olha as loucinhas que ele já lavou, olha o jeitinho que ele tá colocando aí. Mas eu vou pegar pra terminar de lavar, gente. Eu não vou terminar de mostrar tudo, dá medo do YouTube, né, não gostar e acabar prejudicando aí o vídeo. Mas olha que belezinha lavando a louça. Tava lá arrumando o lençol da minha cama. Eu falei, não, Fael, pode deixar que a mãe lava. Ele, não, já tô lavando quase tudo já. Daí eu fui lá, mostrei um pouco pra vocês, tá? Mas daí eu lavei o resto, tá bom, gente? Mas ele lavou panela de pressão, que tá em cima do fogão. Lavou a metade das coisinhas aí, tá bom? Daí eu já vou aproveitar, gente. Bati um bolo pro café da tarde. Fiz bolinho de chuva, como vocês viram, pro café da manhã. E tô batendo esse bolo pro café da tarde. Nesse bolo, gente, nessa massa, não tem ovos, tá? Só tem açúcar, manteiga, água e trigo e fermento, tá bom? Tô aproveitando já, deixando pronto o café da tarde, porque no vídeo de hoje, que vocês vão ver, que vocês viram aí na capa, eu organizei a minha geladeira, de uma geral na minha geladeira, gente. Sim, vou dar uma geral na minha geladeira hoje, que tá terrível. Tá daquele jeito que só Deus na causa mesmo. É o Rafael que tá gravando eu aí, gente. Tô ensinando o Rafael até gravar, tá bom? Já que ele gosta de fazer serviço pra mamãe, eu também tô deixando ele gravar, porque ele pede, então eu vou deixar. Tá bom? E é isso, gente. Vou voltar com vocês pra gente já tá limpando a geladeira. E assim que o bolo ficar pronto, daí eu volto mostrando pra vocês, tá bom? Mas olha que massa linda. Não tem leite, é sem ovos, só com açúcar, manteiga, água, trigo e fermento, gente. É sensacional. Faça na casa de vocês. Às vezes vocês não tem ovo aí na casa de vocês. Não é por causa disso que vocês não vão fazer aquele bolo maravilhoso, sensacional, não. Bora lá fazer. Tem trigo? Se tem trigo, tem a Pri cozinhando, gente. Eu amo mexer com trigo e as crianças adoram comer, tá? Então vamos lá. Então vamos lá lavar essa geladeira. E olha aí pra vocês verem a situação, gente, que essa geladeira tá. Tá bem suja, tá uma nojeira. Enquanto isso que eu vou limpar essa geladeira, gente, o Rafael tá lá lavando de novo a louça. E olha aí pra vocês, a loucinha do almoço que eu fiz. Cozinhei feijão, gente, daí sobrou esse pouquinho de feijão, tá bom? Fiz um arrozinho na hora, o arroz sobrou até que bastante, vou guardar pra janta, tá bom? A mistura acabou na hora lá que eu fiz. E o meu bebê tá aí lavando a loucinha, mas vamos lá. Bora lá lavar essa geladeira que tá muito, muito suja, gente. Esse frango eu vou tirar pra colocar pra descongelar pro almoço de domingo. Vou fazer aquele frango assado maravilhoso. Vou mostrar tudo pra vocês. Mas bora lá. Nesse potinho amarelo também tem linguiça, gente. Sobras de linguiça. Tá ali congelado, tá bom? Vou tirar esses tomate, ketchup, tá bom? Bastante coisinha, mas tem que repor muita coisa aí nessa geladeira ainda, tá bom? Então é bom já deixar ela bem limpinha, gente, bem organizada, tá? E vou mostrar tudo pra vocês. Então vamos lá. Tô lá assando o bolo, ainda o bolo não ficou pronto. Assim que o bolo ficar pronto, eu mostro pra vocês, tá bom? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need.
to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do
when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Terminei aqui de limpar a geladeira, gente. Ela tá assim, eu vou comprar lá na R$1 aqueles adesivos de colocar, porque ela tá muito preta, tá bem desgastadinha. Comprar aqueles adesivos na R$1 pra colar nela, na porta assim. Dela ficou bem limpinha, ó, pra vocês verem. Tá bem limpinha. Tá começando a chover, tá bom? Olha, tudo bem limpo. Ali, gente, é umas linguiças que tem ali dentro, tá? Daí aqui também, aqui na porta da geladeira ficou assim. Haja molho, né? Ketchup e vinagre, né? Agora só falta assim comprar mistura, né? Pra colocar na geladeira. Porque o frango eu tirei pra descongelar, tá? Olha ali pra vocês verem. Pra mim assar amanhã no almoço. E ao bolo aqui, gente. Sem ovos e sem leite. Feito com água. Olha, maciozinho. Vou deixar esfriar para de tarde, tá? Porque agora são 2h16 da tarde, tá bom, gente? Então, esse frango vai descongelar hoje. Eu já vou deixar temperado para amanhã. Vou gravar eu temperando para vocês verem, tá bom? Os temperos, tudo que eu vou usar. Daí vai posar no tempero para amanhã eu assar lá no almoço de domingo, tá? Finalizar aqui com vocês, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostarem, deixa o like de vocês, comentem, compartilhem, tá bom, gente? Agora começou a chover, vou ficar aqui dentro com as crianças para mais tarde a gente comer um bolinho, porque tá quente. Vou deixar esfriar bem lá o bolo, tá bom? O cheiro tá maravilhoso. E é isso, amanhã eu venho, gente, com o nosso almoço de domingo, assando frango, gente, bem temperadinho. Vai ficar marinando no tempero, mas eu vou gravar pra vocês, tá? Porque eu sei que vocês gostam de vídeo de comida, de almoço. E é isso, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!